Andri ? Sten ? Kas sa oled unistanud sellest, et võiks olla suur rahv ja laulda Üllar Jörbergi laulu Baby, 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 ma olen suur rahv? Tal on siuke laul või? Jah, küll. Okei, tore. Puhka rahu, Üllar Jörberg. Aga lugu on jah tõesti olemas ja talle endale ei meeldinud see väga miski pärast enam. Hiljem. Üllarile või? Üllarile endale, jah. Sest äkki tema karvukate kasv hakkas vähenema ja siis ta kuidagi nagu tundis ennast, et ta laulab milleski, kes ta ei ole enam. Võibolla tõesti. See on Ape Out. See on selline suhteliselt lihtsakoeline mäng, et sa oled af, kes põgeneb tulirelvi omavate meeste, inimeste eest, täpsemini. See graafikaliselt meenutab mulle kohe ühte Eesti mängu. Sa oma! Molli saad. Ops! Ja ops! Ja ops! Oi! Oi, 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 oi. Kolm laksu pihta saad, siis on üpriski kehvasti ja selle vältimiseks tulebki teisi või noh, mitte teisi inimesi rusikatega paika panna ja neid vastu seina lükata. Vahel saad ka, oi, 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 väga hea, see oli leveli lõpp. Vahel saad neid ka kinni haarata. Kas neilt relva ei saa kästele võtta? Ei, aga sa saad, tähendab, kohe vaatame, kus ma leian mõne inimese. Antke mulle mõni inimene, palun. Ei, siin seda ei ole. Siin. Hops! Näe, sa saad hoida teda ja siis ta vahel tulistab. Aha. Aga me ei taha teda hoida sellepärast, et... Kes ikka tahaks inimesi hoida? Mul on kohti, kui minna. Opa! Opla ti! Mõnikord sa saad mehest kinni haarata ja siis ta visata vastu teist meest. Võibolla lausa vastu teisi mehi, kui hästi läheb. Graafikaliselt näeb väga tuus välja. Jaa, selle stiil on hästi äge. Oi, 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 me oleme väga halvas koos, väga halvas koos, väga halvas koos, jookse. Need on protseduuriliselt genereeritud levelid, või no enam vähem, pool protseduuriliselt. Nagu sa kuuled, siis muusika läheb väga intensiivseks, siin on selline jazzilik improvisatsiooni jätsu soundtrack. Oi, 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 veritaga, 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 porjaki, nii, keegi jälitab mind. See on halb. See graafikaliselt ju järjest nagu muutub paremaks ka või nagu tegi nähtavamaks võrreldes nüüd selle eelmisega? Sest tuled pandi peale. See oli see teine. Nähtav, jah. Jah. Aga siin on siuke äge filmilik stiil on ka. Ma ei päris täpselt ei saa nüüd. Ei oska sulle seletada, ossa juudas. Osad vennad on siin pommi vennad, sellepärast nad plahvatasid ka. Ossa juudas. Praegu on halvasti. Tema viskas pommi näiteks mulle seleda. Kui ma saan kolm laksu pihta, siis on minuga kellad. Seda tõenäoliselt näeme ka. Siin on see haaramise. Moment! Opa! Sina mine kohe ära. Ütlema selle peale. See oli leveli uks jälle. See oli... Uuuuh! Juudas appi! Saingi pihta võigimini tema plahvatuses sain surma. See on päris lahe. See on väga lahe. Näitab, et sa oled surnud ja näitab, milline oli level ja neid... Kus sa käinud oled? Kus sa käinud oled? Neid vahepealseid osi ma kuuldavasti väidetavalt, need ongi nüüelda protseduuriselt genereeritud, aga see, et sa lähed ühest otsas sisse teisest välja, et see on nagu alati kehtima jääv. Kui see oleks Planet of the Apes'i videomäng, kas siis tegemist oleks kõige parema filmi põhjal tehtud videomänguga? Ma ei julge seda lubada, aga üks parimatest oleks ta kindlasti kurraad, need plahvatavad poisid jäävad alati ette. Plahvatavad igale poole. Keegi võib nüüd võrrelda selle eelmise surmaekraaniga, kui palju või kas siin muutub midagi. Ma kunagi panen tähele sellepärast, et ma jooksen siin oi juudas natuke nii-öelda hullumeelselt ringi. Nagu ah pikka. Asi on ellu jäämises, mitte leveli tundma õppimises. Ära palun tulistaja! Pikkene! Sa nagu elusid ei näe omal. Ei anna aega. Sa ise pead lugema. Sul on kolm... Okei. Kolm... Oppapapapapapapap! Sina mine minema! See oli... Pomm! Opp! Lööp! Vist läks see õnneks. Ma mäletamist mööda sain ühe korra pihta. Võibolla kaks! Aga kindlasti mitte kolme! Puitka! Natuke liiga vale nurgalt oleks siin otse löönd. Pomm teeb seal kohe 1-0. Ja siis kui ma selle plahvatuse raadiosel on... Vist muutuvad.
nii et siis mu jutul oli pigem ikka tõe põhi all. Ärge tulge siukse nurga all, poisid! Ma tahaks teid üksteisele otsa visata, kas aga... Kas seda saab läbi ka teha või? Ops! Mis mõttes läbi? No nagu otseses mõttes. No ma eeldan küll, jah. Ma olin kuskil level 6 enne praegu. Või midagi siukest. Aga ma olen üpriski kindel, et saab läbi teha! Tusi! Opa! Ja mis seal mängu nagu taktikad on? Taktika on see, et... Et... Oi! Opa! Et... Tapa mehi! Fuck! See läks halvasti ja see läks väga halvasti. Aga graafikaliselt näeb väga tuus välja. Ja selle stiil on ülituus minu meelest. Hästi lihtne. Eks siis saab nagu aru, et kui seal algustiitlites oli Made by Gabe, kaheks. Et on nagu tõesti lihtne. Selle... Ai kurat! See plahvatus! Mul nurk on alati vale. Selle väljaandja on Devolver Digital, nii et ei pea vist imestama, miks see on omapärane nii-öelda. Miks see on selline nagu tonne? Jah. Nemad teevad neid ägedaid mänge. Mitte, et teised mängud ei oleks ägedad, aga nende omad on kuidagi siuksed ära tuntuvalt tuusad. Kui nüüd proovime meelde tuletada nende E3 pressikonverentsi, siis see ongi täpselt selline. Sain pihta! Okei, vahet ei ole. Tegelikult ikka oli küll vahet. Aga nüüd on mul ainult üks loks alles, et... Kui sa kuulete aastal, siis muusika läheb rahulikumaks. Noh, tulistage. Puraki! Tule, lase veel üks pauk. Ütlema sulle. Opa! Liiga palju on! Liiga palju! See on päris intensiivse. Intensiivne! Siin läheb... Oi! Nägin sind, kuulsin sind. Ai, ma ei lükkasin su niisama ära praegu ainult. Kas sa tuled? Ei tule. Kas kartma, jah. Sina lähed küll ära siit. Jäi, Jeesus! Puitkaavad! Mul on kahju, et me praegu kaamerat tööle pannud, sest et sinu filmime oleks selle mängu puhul väga oluline olnud. See on, oi, ja mul finish oli nii kohe seal samas. Ma oleks pidanud otse minema. Ma hakkasin seal mehi elimineerima. Aga põhimõtteliselt see on jah, väga intensiivne, ütleme nii, et nagu kõige pingelisemates... Vahet ei ole, tulis see räämit. Kõige pingelisemates Battle Royale mängudes on umbes samasugune. Sugune pults üleval. Nii, tulge siia! Me mängime seda hetkel Nintendo Switchi peal, kes siis aru pole saanud. Ja see on saadaval ka... Ops! Jälle, kuret, plahvatas. See on saada ka PC peal praegu. Ja teised nii-öelda päris konsoolid on jäetud välja, jah? Nii-öelda päris masinatel on ta olemas, ütlema ausalt. Ja muu on lihtsalt siuke tühi paljas. Oba! Tühi paljas nalja tegemine! Tegelikult mitte. See... Ops! Loodan, et õhk on puhas. No kisu julgelt, poiss. Kes tahab nagu ette kujutada, et see... Ops! Ai! Halb. Kellele nagu sellest on vähe, et Switchi peal on, siis võib ette kujutada, et see on Donkey Kong. No et lihtsalt sellest üksikust faktist vähe on. Nii, mina olen suhteliselt kindlasti järgmisest laksus surnul, nii et ei teagi. Sina, oi, teid on liiga palju, absoluutselt ei meeldi siukene situatsioon. Hop, jookse af. Mis nüüd juhtus? Mingi väga halb koht on! Ma ei tea, mis juhtus. Seda ei olnud planeeritud. Ma ei olnud sellega arvestanud. Kuule, aga... Hästi läks. Ape out. Ape sai välja. Ahv jõudis vabadusse. See on tegelikult, ma ei olnud seda planeerinud, aga see on väga hea. Aga see on ka muidugi stilistiline asi, mida kasutada, et see on disk 1 ja disk 2 ja side A ja side B ja erinevate levelite vahel. Et sa alustad kogu aeg siis samast levelist ja... Ei, siin peaks olema...
Nii palju, kui ma nüüd, selle lõpu põhjal aru olen saanud, siis siin on ikka levelid on erinevad ja koosnevad siis üks nii-öelda üks pool sellest plaadist, sellest näilisest plaadist koosneb neljast erinevast sellest labüründist ja siis teine pool teisest neljast ja siis üks plaat on 8 levelit. Okei. 20 surma ja 17 minutit kokku on okei. Ma arvan ka, et see on okei. Aga see on hästi lähe mäng, kes kellel on Switch või kellel on PC, siis ma julgen soovitada küll. Hästi stiilne. Mingi 15 äkki või? Okei. Umbes, sinna kanti. See on siuke, et kohvipausi ajal ajad korraks. Jah, see on väga, väga hea kohvipausi mäng. Võibolla enne kohvipausi. Peale kohvipausi läheb nagu see Adre liiga kõrjuks. Jäge, see on Ape Out. Ape Out. Ciao. Ciao.